Kasaba aralarında gezän avtobuslarda çalışannarın asoţiaţiyası Moldova devletin kuvetlerinnän biletlerä pay için annaştı. Ne baalı petrol malların akţizların çevirmesinnän, asoţiaţiyanın kurumun başı haberledi, ani cuvap ta onnar kabletmedilär. A fost o discuție constructivă. Și ministerul și transportatorii au făcut pași. Bu konstruktiv konuşmaktı. Ministerlik tä, araba kullanıcıları da yaptılar büük adımnarı, ki durum olsun taa ii. Bizä adadılar, ani karar yapılacek pazertesi gününädän. Bizdä var bölä haberlär: 70 bani kasaba aralarında hem 80 bani dolay aralarında. Ama var taa tehnik uurunda işlär, angılarını bizä sıra gelecek işlettirmää. Depășit și cred că aici protestele se încheie. Kongaz-Komrat marşrutun şoförü İvan Statov nışannêêr, ani pasajirlerin sayısı azaldı. Люди за 3 лея голосуют на трассе, попутные берут. Мы İnsannar 3 ley için durêrlar yolda, biz işleeriz boşuna. Erlän bilet olarsa 20 ley, bizä hiç kimsey oturmayacek. Bakmadan ona, ani var reys ya da o yok, bän ödeerim arendayı 60 ley. İşleerim sade petrol mallarına hem bizim öndercimizä. Nicä işlemää bilmeerim. И на своего начальника. Бузуджи у нас начальник. Как быть, я не знаю. Taa bir şoför Gavril Radkov, angısı gezdirer insannarı Svetlıy Komrat yolunda, işleer 40 yıl. Her gün yapêr iki reys, angılarına harcêêr 16 litra benzin. Reysin paası çıkêr 21 ley. Я приехал, пять пассажиров, да? Пять пассажиров по 13 лей. Будет по 20, уже я уже вписываюсь на топливо. Хотя я Bän geldim beş pasajirlän, herbiri ödedi 13 ley. Kaldırarsaydılar 20 leyä, bän ödeyecäm petrol mallarını. Olmayacek kayıplarım. Lääzım devlet kabletsin karar, üç marşruttan birisi kalsın. Из трёх маршрутов сделать один. Понимаете, вот так надо. Из трёх маршрутов сделают один, значит, два водителя останутся без работы. Да, наверное, так. Her yıl avtobusların çorbacıları ödeerlär tehnik kontrolü için sigortayı, yol vergisini. Bundan kaarä onnar satın alêrlar yaz hem kış rezinasını, düzerlär arabasını kendi paralarınnan. Pasajirlär nışannêêrlar, ani insannarın kazanç paraları hem pensiyaları etişmeer hepsi harçlara. Ну, с одной стороны, нужно, но с другой, Bir taraftan lääzım kaldırmaa, ama ne yapmaa pensionerlerä, hepsi paalı, benzin, tedarlıklar. У них тоже запчасти, бензин. Нас не устраивает, потому что Biz diiliz kayıl, pensiya küçük, ilaçlar, imek. Bän her kerä gelerim avtobuslan, ama ne yapmaa? Лекарства, да. Не устраивает нас. Пенсионеры сколько здесь получают? Я не знаю даже, как люди здесь живут. На проживание элементарно не хватает. Paalar pek üüsek, pensionerlär ne kadar kablederlär, bilmeerim. Nicä insannar yaşêêr, hepsicinä lääzım para. Всё. Я просто не представляю здесь, как люди живут. Я сама здесь не живу. Приехала на родину сейчас к маме. Болеет. Но я в шоке, честно. Нужно постоянно об этом говорить, не забывать, напоминать, открывать двери, стучать, чтобы слышали, видели. Lääzım sölemää bunun için, açıp hepsi kapuları, lääzım olsun konuşmak devletin başlarınnan. Bän taa çok gelerim reys transportunnan. И уже какие-то переговоры, может, чтобы совершали с более вышепоставленными людьми. Paalar biletlerä kasaba aralarında transporta zeedeleneceklär baba marta ayın 1-indän.